Ngaraboro ikado ko fosuna kene belebele asigira Bamako ani Alamini Bamako ani Atengu dugu Bamako ani Abulumana dugu suna nganaboro ansigira nganama ani ngana kelende nangarabakoro oyaka nangaraba yake aywa umangana ya mina uma osoro kalabanji koro aywa uyen nangaraba minanta aywa ninka kalabanji ya buluda nga umangana ya mina uma asoro ngana aywa alibi ngana koke aywa ninka ngana kafo aywa ninka ngana bulu ninka bismillah ngana mina ngana oluka kanaka ngana boro suna abina kabako ke mbadu aywa suna za obina ka kabako mina kala yelenye o yele aywa o dugara malien ngele bela jelenye nentu nyado aywa akera maw mi femi hami ala ya noya ami domi iko bi ngana boro anyina de bi watija
min ye i k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛ belebele ye a yera Kefa la Kefa ale ye janjow kɛ jiri la ayiwa ni ka baara kɛ ka faso ka kumabɔ kabilaw ani teresiraw ani jiɲɛsiraw olu bɛɛ lajɛlen bɔra a bolo ma Kefa a kɛra hɔrɔn ye a ka bunahadamadenya kɔnɔ a ye baara kɛ jiri la ka maaninfin mɔgɔ dilan dugawu ani barika maaw y'o kɛ a samafɛn ye a ko Ala bɛna kɔ bɔ ale la min fana yelen n'o bɛna kɛ yelen ye min bɛna diɲɛ bɛɛ lajɛlen lamini Kefa de ko bi mɔlɔndɔnba n'o ye Alhaji Burama Bagayɔkɔ jiri gili ani jiri feere ani jiri ladɔ a y'a jira bɛɛ lajɛlen na ni k'o kɛ magoɲɛfɛn ye k'o kɛ kodilafɛn ye k'o kɛ jigitugufɛn ye bi ni k'e kɔsɛmɛ ayiwa ko Ala ye fɛn bɔ a la o sira o bɔra Bagayɔkɔ la kɔnɔ o sira belebele n'o bɔra Bagayɔkɔ kɔnɔ ayiwa Ala ye o garijɛgɛ don anw ka belebele dɔ la anw bolo su in na n'o ye Amadi o Amadi maaw ka fɔ la ayiwa ko a tun bɛ fa teriw a tun bɛ olu bonya minnu ye cɛkɔrɔbaw ye olu de jɛra ka gindo ni ka kalifa Amadi la ka a sɔrɔ a bɛ maaw bonya a bɛ kɔtɔ maaw ta la ayiwa a bɛ maaw a bɛ u dɔn bonya ani hɔrɔnya sira fɛ ayiwa dalu caman a kalifara Amadi la a ko bi dankɔrɔba in ayiwa k'a dɔn k'a fɔ ale de bɛ an bolokɔrɔ yan n'o ye Amadi su in na anw bɛna a bisimila a welelen anw bolo ka na kɛnɛ kɔnɔ ka na jira aw la a k'a dɔn k'a fɔ bi Amadi a ye dɔnni min a si fɛ ni ka a salo bosi fɛ ayiwa bi o Amadi Bagayɔkɔ su in na Ala y'an garijɛgɛ don ale de la Amadi Bagayɔkɔ n b'a fɔ n ko salamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatulahi. Amadi bi i nana kɛnɛ kɔnɔ ma sera kosɛbɛ ma yilan awɔ bawo sanu i b'a jira a dɔnba la awɔ sanu a b'o dɔn kosɛbɛ zira i b'o jira a dɔnba la o bɛ zira o bɛ a dɔn kosɛbɛ warijɛ i b'o jira a dɔnba la kosɛbɛ warijɛ o bɛ a dɔn awɔ Amadi bi i nana kɛnɛ kɔnɔ malidenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye awɔ Amadi nin bɔra a ka du kɔnɔ awɔ i m'a ta kɛnɛ ma kosɛbɛ i m'a ta bulonda la awɔ i m'a ta bɛda la kosɛbɛ Amadi bi i ka kɛnɛ lasɔrɔ kosɛbɛ i yɛrɛ ka hɔrɔnya kosɛbɛ ani malidenya kosɛbɛ ani fasirabɔ awɔ o bɛ a kɛ kosɛbɛ an b'a fɔ k'i salamu aleykum. waleykum salam wa rahmatulahi Papson Papson Namu yanni ka don kuma kɔnɔ n bɛ foli lase an lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma i laminɛ ka daminɛ Mali kɔnɔ yan namu ka taa se fɔ Mali kɔ kan dunya ko n ka foli bɛɛ bɛɛ lajɛlen ye i laminɛ o tɛmɛnen ko ka bɔ yen n bɛ tila ka n karamɔgɔ fo ani n yɛrɛ wolofa ko a ka kalanden sigilen b'a nɔrɔ bilali la su a ka yamaruya kɔnɔna la ka bolo b'an kɔ k'an bolo b'a kɔ ye o bɛ k'i sabali karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ na bɛ k'an lamɛn k'an bolo bɛ bɛɛ lajɛlen kɔ ne tiɲɛ ye Papsoni tɛmɛni kɔrɔfɔ ye Amadi o diyara an ye awɔ an donnen kɔ ayiwa kɛnɛ belebele kana na kosɛbɛ ka yafa ɲini an ka cɛkɔrɔba fɛ awɔ k'a bonya bila kɛnɛ kɔnɔ awɔ n'o ye Kefade Kobi ye kosɛbɛ ko tare awɔ bi awɔ Amadi n bɛna taama an bɛ don kungo kɔnɔ bunadamadenya kɔnɔ awɔ diɲɛ sosigi kɔnɔ kosɛbɛ adamadenya sigilen don fɛn damadɔni ye awɔ barika kosɛbɛ dugawu kosɛbɛ alikuranɛ awɔ ani jiri o ye tiɲɛ ye guwakuru 3 awɔ furakuru 3 awɔ cɛta 3 kosɛbɛ furakuru 4 awɔ musota 4 kosɛbɛ bi an bɛ don jiriw cɛla awɔ lamɛnbaaw k'u ka dɔ fara radio volume kan kosɛbɛ Bamakɔ n'a lamini a y'a tulo ɲɛgɛlɛ jɔ awɔ minnu bɛ yen k'a bɛ kɔnɔguwan na a y'a tulo ɲɛgɛlɛ jɔ kosɛbɛ nka yanni n ka babu dayɛlɛ fɔlɔ nɛgɛbolo sira awɔ o de ye 77 awɔ 66 awɔ 69 awɔ 32 kosɛbɛ wali a bɛ a ta awɔ 76 awɔ 16 awɔ 41 awɔ 93 kosɛbɛ o ye nɛgɛbolo sira ye min ka surun bɛɛ lajɛlen na kosɛbɛ Amadi Bagayɔkɔ baga kunkun ani baga ɲɛɲɛ awɔ bi an bɛna se jiriw la camancɛ jiri ma awɔ n'o jiri n'a kofɔra awɔ jiridɔnnaw u bɛ u tulo ɲɛgɛlɛ jɔ kosɛbɛ u bɛ anw lamɛn awɔ furafeerelaw b'a fɔ awɔ k'olu b'a feere sugu la don o don kosɛbɛ bi an b'an tɛgɛ da ɲɛma kan awɔ Amadi kosɛbɛ kosɛbɛ ɲɛma yala mɔgɔ dɔ b'a la wa Papson mago bɛ ɲama la namu an bɛ lamɛn Papson an bɛ don min na i ko bi diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la namu bɛɛ bɛ girin ko fɔ garisɛgɛ ɲa bɛɛ bɛ wuli ko girin fɔ wari namu Papson e de ka garisɛgɛ ko gɛlɛyalen don wali kelen i bɛ nafolo sɔrɔ nafolo tɛ basigi bolo n'an b'a wele a ko garisɛgɛ jɛnsɛn kosɛbɛ garisɛgɛ jɛnsɛn n b'a fura teliman di Bamakɔkan ni Maliyɛnw ma bi u ka taa kɛ ɲɛ garisɛgɛ jɛnsɛn de b'e la Papson namu
i ti dɔwɛrɛ kɛ dɛ i bɛ taa ɲama ladɔn ɲini namu n'i ye ɲama ladɔn ɲini Papson i bɛ taa kami san cɛ t'a la muso t'a la ka kami nin k'a fu fiyɛ bɔ n'i y'a fu fiyɛ bɔ kami fu fiyɛ o fɛn jumɛn Amadi a ɲɔbara Papson i b'a ɲɔbara bɔ k'a susu ka sɔrɔ k'a ni ɲama ladɔn nin k'a ɲagami ɲɔgɔn na Papson fo ka kɛ tasuma na i b'a wusu Papson n'i y'a kɛ tasuma na k'a wusu i mana sɔrɔ fɛn fɛn ko kɔfɛ Papson o tɛ tiɲɛ i bolo o tɛ tiɲɛ k'o di jama ma Fulaki la Amadi an b'a fɔ a barika kosɛbɛ k'a sɔrɔ si fɛ k'a min si fɛ k'a sɔrɔ bo si fɛ kosɛbɛ a barika a diyara n ye nin ma bali an na awɔ i ye an kunna wolo su in na ka nin di limanajɔn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma o k'a kɛ hɔrɔnya ani faso dɛmɛ Amadi an b'a fɔ a barika hali bi an bɛ don dɔnniw cɛ la dɔnnibaa ale de bɛ a ji ale de b'a soli a jurufilen da o ye tiɲɛ ye ka fɛn di maa ma ka sɔrɔ fɛn ma b'i ta la o dɔnni bi an bɛ don ji kɔnɔ Amadi ni ji fɔra ba kɛnɛ ka bon a kɔnɔfɛnw ka ca nka kɛrɛnkɛrɛnya la a bɛna fɛn jumɛn ta ba kɔnɔ o de ye gala ye gala ayiwa ni a bɛ maaw su jogi gala yala nafa jumɛn bɛ gala la Papson nafa bɛ gala la namu Amadi Papson a bɛ an balimamusow la a b'an balimakɛw la bi Ala b'a kɛ u bɛ kurutu kɛ ka terrain san nka Papson terrain jɔli bɛ gɛlɛya an bolo o ye tiɲɛ ye Amadi wali kelen Papson u bɛ taa don du kɔnɔ u bɛ taa don du kura kɔnɔna la Papson u bɛ gɛlɛya sɔrɔ so nin kɔnɔna la o de ka ca bi dɔw b'a fɔ jinɛ bɛ yen dɔw b'a fɔ mɔgɔjugu bɛ yen Papson i ye so sɔrɔ terrain sɔrɔ a jɔli kɛla k'i kɔnɔna fili walima i bɛ yɔrɔ de la e tɛ ka se ka lafiya sɔrɔ yen Papson ni i ye gala sɔrɔ ani bosow ka mɔnnikɛ jɔkɔrɔ Papson i bɛ ninnu fara ɲɔgɔn kan Amadi k'a kɛ sigiyɔrɔma 4 Amadi fɔlɔ na ni sigiyɔrɔma 4 i b'a don so tungu 4 na Papson n'i y'a kɛ ka taa sɔrɔ k'e ka so de k'a jɔli gɛlɛyalen don e bolo wali kelen Papson ko sigiyɔrɔ la ko gɛlɛya b'e kan i ka sigiyɔrɔ kɔnɔna la Papson i b'i da ka sunɔgɔ i b'i lafiya k'o di jama ma Fulaki la kosɛbɛ Amadi su in na i ye kobi i y'a ɲɛnafin bɔnna i ye Alhaji Burama Bagayogo su in na i y'a ɲɛnafin bɔnna su in na i ye min ye i kana fɔ k'i kobi a teri n'o ye professeur Mahamadou Cisse an ka cɛkɔrɔba ɲuman su in na i ye a ɲɛnafin bɔnna Ala k'a da yɔrɔ suma kɛnɛ belebele ale sanfɛla la hali bi an b'an bolo an b'a sɛbɛkɔrɔ don n'an y'an bolo don an bɛna se jiri ma min n'a dundala ka di a ka timi anw da anw y'a dɔn ni dunni de ye goudrondaw la sirabakanaw la anw b'a ye maaw b'a feere nka nafa dɔ bɛ a la wa n'o ye namasa ye Papson i da sera yiri ma Amadi an tulo b'i la Papson an y'a ye k'a fɔ muso camanba bɛ yen bi u bɛ denko gɛlɛya la mais docteur nana an lafiya o la u bɛ densɔrɔbaliya turu ta ka da muso caman kun Papson i bɛ taa sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ muso nɔ t'a la a caman bɛ yen a ye cɛ o nɔ bɛ cɛ yɛrɛ la hali bi an lamɛnbagaw ka hakɛ to mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ lawacɛn b'u sɔrɔ Papson ni lawacɛn y'i sɔrɔ tu t'a la ta t'a la i bɛ taa namasa jukɔrɔ lili bɔ n'i ye namasa jukɔrɔ lili bɔ Papson i b'a susu k'a da tile la n'a jɛla i b'a tɛntɛn k'a mugu bɔ Papson i bɛ to k'a kɛ nɔnɔ kɛnɛ la i b'a min Papson kalo 1 sɔrɔ kan i ka lawa i ka taa contrôler dɔgɔtɔrɔso la u b'a f'i ɲɛna k'a ɲɛna k'o di jama ma Fulaki Amadi fɔnɔna kosɛbɛ Amadi fɔnɔna ye tun Amadi hali bi anw b'a la k'i lamɛn maakɔrɔbaw bɛ bon kɔnɔ u tulo ɲɛgɛnɛ jɔlen don min ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye olu bɛɛ lajɛlen tulo b'an na alimamuw tulo b'an na lɔgɔlikaramɔgɔw tulo b'an na lɔgɔlidenw tulo b'an na hali an ka donsow ani an ka gɔnifɔw bɛɛ lajɛlen tulo ɲɛgɛnɛ jɔlen don Amadi an b'a fɔ a barika Amadi an b'a fɔ a barika ka a kɛ i yɛrɛ ye i ka jaabi ye ka sɔrɔ i mɛ Amadi ye Ala de bɛ i sara hali bi an bɛ dɔnni bunako an bɛ a kɔnɔ Amadi nin bɛ n kun na i ni o bɛ taama Ala y'i sɔn i ye fakɔrɔw lamɛn ka bakɔrɔw lamɛn ka mɔgɔkɔrɔw lamɛn bo kɔnɔ Amadi olu y'u bilasira ne nana n'i ye plateau kan e tɛ fili o tuma n b'a fɔ hali bi k'i bisimila hali bi an bɛ don ji kɔnɔ n'an donna ji kɔnɔ an bɛna se ji kɔnɔ fɛn dɔ ma
boso bi a dɔn sɔmɔnɔ bi a dɔn n'a fɔra ayiwa dɔw bi fɔ ka wuli u b'an lamɛn o ye bama ye bama amadu nafa jumɛn b'a la ni sugula feere tɛ wa yala nafa b'a la wa Papson namu nafa bɛ bama la bisimila bama namu nafa b'a la Papson an b'a ye an balima dɔw bɛ yen u sen b'i la tɔ tɛn bolo b'i la tɔ tɛn Papson a bɛ dɛsɛ ka nɛn ta tiɲɛ don Papson n'o y'i sɔrɔ kana bama to yen ka tɔɔrɔ tuguni i bɛ bama ɲin kelen nin bɔ Papson k'a sisi k'a don situlu la Papson k'a mun funu nin na funu min bɛ yen ni a dɛsɛlen don ka nɛn ta Papson i b'a kala su in na k'i da sini dugu bɛ jɛ nɛn bɛ poyi ka bɔ sɛ minnu bɛ tɔn sɛ minnu bɛ tɔn dabali bɛ sɛ minnu funu a bɛ kɛɲɛ ka nɛn ta n'u ye fura bɛɛ lajɛlen k'a la sɔrɔmugu funu kana na ka dɛsɛ k'a wusu ka dɛsɛ i ka nin kɛ a b'a bila a barika a bɛ nɛn ta Papson a barika k'o di jama ma falakili la a barika ale bi amadu ɲininkaliw ka ca an bolo kɔrɔ ale bi an bolo an bɛ a sɛbɛkɔrɔ don n'an y'a sɛbɛkɔrɔ don ayiwa an bɛna se ɲininkali jumɛn ma o ye nɔnsiku ye nɔnsiku amadu anw bɛ a ye nka mɔgɔ ɲɛ a tɛ anw bolo nɔnsiku nafa b'a la wa Papson i da de bɛ ka se yiriw ma yan su in na an karamɔgɔ an b'a fɛ k'an bisimila Papson i kan kunnafoni n'i ye nɔnsiku fɔ Papson nɔnsiku ye yiriba ye dɛ naamu an balima dɔw bɛ yen bi an balimamuso dɔw bɛ yen bi Papson u ka yɛrɛmasɔrɔ u ka jiginni waati bɛ se waati min na an lamɛnbaaw ka hakɛ to Papson a bɛ fɔ k'a fɔ ko den dacogo man ɲi ko f'a ka kɛ opération ye Papson n'o y'i sɔrɔ i tɛ dɔwɛrɛ kɛ dɛ i bɛ taa nɔnsiku ɲini k'a don daga la Papson k'a tobi n'a ka di i bɛ nɔnɔmugu k'a la Papson i bɛ to k'ani nɔnɔmugu k'a kɛ ɲɔgɔn na k'a kɛ i n'a fɔ kafe Papson ka to k'a min ni dɔgɔtɔrɔ y'a fɔ k'i bɛ opérer Papson ni i ye kunɲɔgɔn kelen tile 3 sɔrɔ nin kan Papson den b'a place sɔrɔ tɛ opérer k'o di jama ma falaki la amadu abarika amadu i ye wolomuso y'u bɔ degun kɔnɔ kosɛbɛ amadu i ye dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ wulu min ɲɛ guwa wolomusow ka baara la y'u bɔ degun kɔnɔ kosɛbɛ amadu su in na i ye hakili jigin kɔrɔlenw na nin tun ka kɔrɔlenw de an ka musokɔrɔbaw ni tun b'u bolo bo kɔnɔ ka furakɛli kɛ ni a ye ka sɔrɔ a ma kɛ tiɲɛni ye ka jɔ u ni tiɲɛni cɛ walasa den ɲuman ka bange amadu an b'a fɔ su in na a barika ale bi ɲininkaliw ka ca an bolo kɔrɔ an bɛna se jiri dɔ ma n'i y'a ye an b'a fɔ a ma ko sisina amadu yala ale bɛ mun mugu ɲa nafa b'a la wa nafa bɛ sisina la Papson baarada kɔnɔna la bi mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ curun ka taa sɔrɔ u yɛrɛ nɔ tɛ a bɛ baara bɛɛ la bi a bɛ service la a bɛ mobili boli la baara yɛrɛ sugu bɛɛ Papson bɛ se ka gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ a la suko ani dugusɛjɛ cɛ Papson e ye gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ e dun ka mɔgɔ tɛ yen i kɔkɔrɔdoma tɛ yen Papson n'o y'i sɔrɔ i bɛ mun kɛ i bɛ taa sisina ɲini a fara Papson i bɛ sisina fara bɔ k'a kɔrɔn bɔ k'a tile bɔ Papson k'a susu Papson k'a k'i koliji la hali n'a sɔrɔla e ka ɲɛmɔgɔ de ko sini na n b'i ka baarabila sɛbɛn di ma Papson ni i ye sisina ni i y'i kɔ la Papson i bɛ taa a bɛ baara kɛ a ma se ka ba degun a ma se ka ba degun a ma se ka misi degun a ma se ka misi degun a ma se ka sɛw degun siga foyi t'a la jiri de ye nin amadu k'a basa ka kɛ kun faya kun amadu barika nkamari si sina bɛ dɔ cogo di ka bɔ jiriw la si kɔni n'a fɔra anw bɛ turu si kan si kelen don wa n'i t'a dɔn Papson i b'a fɔ ko si o de la u y'a fɔ ko si sinɛ ne diɲɛ n'i y'a ye i b'a fɔ si mais si fɛnɛ tɛ o de ye si sinɛ yirimasa de bɛ jiri dɔn kosɛbɛ jiri dɔnbaa de bɛ jiri dɔn kosɛbɛ min tɛ jiri dɔn n'a sera u bɛ fili amadu i nana sira kɔrɔ fɛ kosɛbɛ su in na an bɛ foli di Kalaba n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma Kalaba musokɔrɔba minnu bɛ bɔ kɔnɔ u nisɔndiyara Kalaba cɛkɔrɔba minnu bɛ bɔ kɔnɔ u nisɔndiyara donsokɔrɔ minnu bɛ Kalabankɔrɔ u nisɔndiyara an ka maakɔrɔ bɛ yen ko ntɛɲɛna an b'u bɛɛ fo su in na an b'u waleɲuman dɔn amadu hali bi an bɛ ɲininkaliw an bɛ a busanmisɛn a bɛ an bolo ale bɛ ka a tɛnku i la i ka anw kunnafoni amadu ala y'a fɔda di i ma ka a kumada ka a sabati i bolo amadu an bɛ se jiri jumɛn ma nin jiri n'a a kɔfɔra furafeerelaw a bɛ olu bolo a dan b'u bolo amadu u b'a fɛ ala diɲɛ don o don da nka mɔgɔ t'u bolo a sabu t'u bolo amadu a sabu e bɛna sɔn a la nka mɔgɔ dulon ɲɛgɛnɛ jɔlen don
ko papson min a fɔ o ye jiri jumɛn ye o ye nbalanbalan ye nbalanbalan amadi a coa na a fɔra i bɛ tulo ɲɛgɛnɛ jɔ nka mɔgɔw a n'a sabu a tɛ anw bolo i bɛ se k'an sɔn a sabu la wa papson ni b'aw naamu nafa bɛ nbalanbalan na bisimila dɔw k'a ma ko suruku man ɲɛ nin tiɲɛ papson i ye a tɔgɔ goya yɛrɛ de fɔ sa i y'a bɔ dibi la ka tɔgɔ kɛ fɔ sigi papson naamu an balima caman bɛ so kɔnɔ bi u degunnen don bi ka sababuya kɛ an ka bana juguba nin ko jabɛti amadi kosɛbɛ bana min n'a bɛ ka maaw boli ka don Faransi kɔnɔ i sera ale bana ma wa kosɛbɛ papson Gabriel Touré bɛ ka bana min ɲɛfɔ maaw ye i sera bana ma wa kosɛbɛ papson Projet bɛ ka bana min ɲɛfɔ maaw ye Amadi i sera bana ma wa kosɛbɛ papson bana min n'a bɛ an ka musokɔrɔbaw la bɔ kɔnɔ a b'an ka cɛkɔrɔbaw la bɔ kɔnɔ bi a bɛ ka denmisɛnnin fitininw minɛ Amadi da sera o de ma wa n'ale de y'a to anw sera sukaro ɲɛ ka sukaro ye k'a to yen nin bana in sababu la Amadi anw ye dɔ fara radio volume kan Namu Abarachi papson Namu ni dɔgɔtɔrɔ y'a jira k'a fɔ ko jabɛti b'i la papson i ti dɔwɛrɛ kɛ koyi i bɛ taa nbalanbalan ɲini k'a don daga la k'a sɛbɛ tobi i ti dan nbalanbalan nin dɔrɔn tobili ma dɛ papson i bɛ mangoro fara fɛnɛ bɔ mangoro fara ngɔmɔ i b'ale fɛnɛ bɔ k'ale fɛnɛ sɛbɛ tobi mais ninnu tɛ kɛ ɲɔgɔn kan k'a tobi dɛ i bɛ nbalanbalan in tobi a dan ma ka mangoro fɛnɛ tobi a dan ma bɛɛ n'a minɛn don don o don papson sɔgɔmada fɛ thé vert wuti ɲɛ kelen sufɛ thé vert wuti ɲɛ kelen mangoro fara nin i b'ale ta don o don verre ɲɛ kelen nka i kana ale kɛ don o don ye papson hali ni furakisɛ de dili ma walima ni pikiri dili ma papson i bɛ pikiri to yen nka mangoro in tɛ ta don o don kun jumɛn na n'i b'a ta don o don sukaro kana jigin k'a dama tɛmɛ mais npalanpalan nin kɔni diɲɛ ma don o don papson o ta mais mangoro fara nin n'i b'ale mini na i b'i yɛrɛ furakɛ i yɛrɛ fɛ i b'i ka sukaro contrôler n'i y'a ye a bɛ ka jigin k'a dama tɛmɛ i b'i ka minta dɔgɔya papson i b'i kalo 9 sɔrɔ la yɔrɔ yɔrɔ papson e sen bɔ jabɛti ko la Amadi k'a di jama ma falaki la Amadi pikirini y'an ka maakɔrɔw a y'u degun n'a kɛra la u b'a fɔ ko kɔngɔ b'u la dɔw mɛna pikirini a tɛ ka dilan kosɛbɛ halisa bana kelen bɛ u la k'i ka nin ta k'i yɛrɛ furakɛ kosɛbɛ Ala b'i dɛmɛ wa Amadi dalaka kama Ala b'a dugawu jaabi ni Ala sɔnna ma Amadi an b'a fɔ a barika a diyara n ye su in na i ye hakili sigi i ye faso hakili sigi kosɛbɛ i ye maaw bɔ siga la ka maaw bɔ kunpan na kosɛbɛ Amadi i ye sinsan fara bi ka na jiri da maaw tɛgɛ Amadi an ko nin ma ko terre à terre kosɛbɛ a kɛ a ka kɛ su in na Amadi i ye anw nisɔndiya su in na i ye ne kunnawolo kɛnɛ kɔnɔ bi n m'o fɔ bawo ne ni Kɛfɛde ko bi an ye baro kɛ a ma malo bi n ye wele an ka na Amadi jiri dogodogo ɲɛ i bɛ ne ni i bɛ ka don ne jiri dogodogo ɲɛ kɔnɔ an bɛna n tɛgɛ da jiriw la disiba kan Amadi a mankutu a carila n'a kofora mɔgɔw y'a tɔgɔ mɛn nka a sabu o tigi man ca n'an donna o jiriw cɛla o ye jiriw la disiba jumɛn ye o ye jatigi faga ye sira nin jɛ Amadi n y'a ye i b'a yɛlɛma cogo cogo bɛɛ lajɛlen na Amadi n y'a ye i b'a kɛ wusula ye ko an k'an kɔlɔsi an ka basiw la an ka basiw ma bɔ n terikɛ dɔ a bɛ Espagne dugukolo kan mugu jɛra a ko nin wusula in y'ale ka basi dɔ tiɲɛ Amadi zɛrɛ n jɛ n b'a fɛ k'a bara ci i k'a kɛ yeelen ye maliyɛnw k'a dɔn i da sera yɛrɛ ma papson bisimila papson ko subagaminɛ fura bɛ karisa bolo subagaminɛ fura bɛ karisa bolo papson dɔwɛrɛ t'a bolo koyi zɛrɛ ni jɛ ladɔn de b'a bolo sigi nin tiɲɛ k'i jugu k'i ɲi ye papson ni zɛrɛ ni jɛ don kuma min fɔli kɔfɛ k'a f'i ɲɛna papson ni zɛrɛ ni jɛ ladɔn don papson e mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la i bɛ du kɔnɔ i bɛ baara yɔrɔ la i bɛ kabila kɔnɔ papson juguya mana kɛ nin yɔrɔ fɛn o fɛn na e de siran don i fɛ juguya la papson i tɛ dɔwɛrɛ kɛ dɛ i bɛ taa zɛrɛ ni jɛ ladɔn ɲini ka kolonkisɛden 48 kolonkisɛden 41 kolonkisɛ nin fɛnɛ a tɛ kɛ dayɛlɛnnen dɛ i b'a k'a kɔnɔma ye kolonkisɛ kɔnɔma 41 ka kolonkisɛ nin susu ka nin zɛrɛ nin jɛ nin k'a ɲagami ɲɔgɔn na papson i bɛ to k'a wusu papson ni juguya sugu o sugu papson a b'a tiɲɛ juguya sugu o sugu papson a b'a tiɲɛ n'i y'a wusu yan sisan papson hali ni ne ye ko k'i kɔ ni ne nana papson ne b'a fɔ ne de tun ye nin kɛ papson tɛ yafa ma
dɔgɔtɔrɔ awɔ zera ni jɛla dɔn de b'o kɛ Papson ni ye jiri cɛla kosɛbɛ an ma ni foyi ɲagami awɔ ka jiri de ta ka fɛn fara jiri kan ka kabako lamaga kosɛbɛ Amadu ye jiri masa ye awɔ dɔ bɛ jiri dɔn o t'a ladɔ dɔn kosɛbɛ dɔ bɛ jiri dɔn awɔ o t'a hɛrɛ ɲini sira dɔn awɔ Amadu nin y'a hɛrɛ ɲini sira ye awɔ a kɛ a ka kɛ siga t'a la kun fɔ ya kun awɔ Amadu an b'a fɔ a barika nba Amadu dɔnni a bɛ ka kaba mɛgoro ye kunkolo la awɔ n b'a la k'i ɲininka i bɛ ka hɔgɔ awɔ ka a kɛ anw tɛgɛ awɔ kɛfɛden ko bi ale fɔnɔna kosɛbɛ nka e bɛ ka hɔgɔ awɔ k'a kɛ anw tɛgɛ bi kosɛbɛ Amadu ale bi k'a dɔn k'a fɔ dɔnni bɛ ka yuguyugu awɔ o tuma kɛnɛ belebele in kan awɔ halisa an b'a ɲini nɛgɛ kɛrɛfɛ fɛ a ka foli dɔɔni d'an ma awɔ sɔɔni an bɛ segin ka don kosɛbɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ an ka numéro kɛnɛ belebele ale kɔnɔna na min ye numéro ye o de ye 77 66 69 32 wali a bɛ weleli kɛ min ye 76 16 41 93 o ye nɛgɛbolosira ye min ni a bɔ ka bila la sanga a n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la hali bi an bɛ ŋanabaro an bɛ a kɛnɛ kɔnɔ ŋanama ani ŋana kelen tɛ dɔ ye ŋana ye o tɛ ŋanatigi ye dɔ ye ŋana ye o tɛ ŋanaminɛ ŋana ye ŋana Amadi i ni su ŋanatigi Amadi i ni su ŋanaya a ka di maa caman ye nka min ye a tɔɔrɔ u bɛ a nɛgɛ bɔ i la i ni banabaatɔ ladon Amadi i jɔra banabaatɔ kɔrɔ jigi ye banabaatɔ n'a nana i tɛ siran ni banabaatɔw y'u ye u hakili bɛ sigi u ja tɛ tigɛ Amadi o ye kala ye o dɔnniya ye an b'i fo o la hali bi an bɛna don ɲininkaliw kɔnɔ Amadi an kɔnkɔn fan bɛ su in na an bɛna ɲininkali min ta o ye bɔ ye an b'a ye an ka mɔnikɛlaw bolo bɔ bɛ u bolo labɛntɔ minnu bɛ ji kɔnɔ bɔ bɛ u bolo bɔ anw bɛ a ye nka anw tɛ bɔ sabu dɔn Amadi ko ka e ɲininka bɔ sabu bɛ a la wa Papson sabu bɛ bɔ la Amadi a bara ci Papson an bi mɔgɔw ko ko la kalilen bɛɛ ye wuya ye Papson ko ka nin kɔrɔbɔ ko k'a lajɛ sikei namu Papson i bɛ bɔbulu ta tigɛ tɛfɛ nin i b'a da bɔbulu la siɲɛ 3 e ka mɔgɔ de bɛ ka taa Espagne a bɛ ka taa Amérique Papson i bɛ bɔbulu nin i b'a kurukuru k'a kɛ i n'a fɔ sɛbɛn ko karisa taa nin bila Faransi n bɛna de Papson kalo 3 i bɛ taa don i bɛ don o dugu kɔnɔ Papson sababuya wuli kɔrɔna wuli kɔrɔ i bɛ Papson i bɛ don bɔbulu a kɛnɛ wa a kɛnɛ Papson a tigɛ sigiyɔrɔma 3 ye a tɛ tigɛ sigiyɔrɔma 3 i b'a tigɛ kelen ka tigɛ tɛfɛn da la siɲɛ 3 tɛgɛ naani bɛɛ awɔ tɛgɛ naani bɛɛ k'a da la siɲɛ 3 k'a kurukuru k'a kɛ i n'a fɔ sɛbɛn e de ka mɔgɔ bɛ ka taa Faransi wali kelen a bɛ ka taa Amérique i bɛ nin d'a ma ko n'a sera Faransi dugu kɔnɔ k'a ka nin fili ɲɛ k'i bɛ na de Papson i bɛ don yen Amadi fɔlɔla su in na k'o di jama ma fɔlɔ Amadi ni ma deli ka fɔ ŋanabaro kan bi i donna Guinée kɔnɔ Guinéw la
i y'a fɔ ye bɔ kɔnɔ i ko tension dabali bɛ fɛn fɔ kɛ e b'a dilan jiri la ka sɔrɔ a ma kɛ dabali fin ye e b'a dilan jiri la ka sɔrɔ a ma kɛ sɛbɛn ye e b'a dilan jiri la ka sɔrɔ a ma kɛ nasi ye e b'a dilan jiri la ko a bɛ adamadenw dabali ban ko nka kala don a barika hali bi an bɛ taga ɲɛ Amadi an bɛna se fɛn jumɛn ma n'a tɔ fɔra min ye an ka numu ye an ka jelikɔrɔbaw olu bɛ wuli k'u dulon ɲɛgɛnɛ jɔ ko da sera an ma n'o ye balenbo nafa b'a la wa nafa bɛ balenbo la nafa bɛ balenbo la Papsɔni balenbo yɛrɛ nafa kama n bɛ n da se a nafa yɔrɔ sɔrɔ 2 ma su na a barika o bɛ diya n ye a fɔlɔfɔlɔ ye min ye Papsɔni kelen e de bɛ ten tɔ e tɛ se ka yɔrɔ janfɛn ye k'a la sa bugun bɛ da i ɲɛkɔrɔ Papsɔni an b'o tile la an b'o tile la bi dɛ Papsɔni bɛɛ kɛra vertigi ye an ka cɛkɔrɔba dɔ se ka taa misiri la bilen Amadi hali denmisɛnnin Papsɔni a b'u la bi a b'u la Papsɔni n'o y'i sɔrɔ i tɛ dɔwɛrɛ kɛ dɛ i b'i balenbo kisɛ susu k'a daji Papsɔni i bɛ to ka ɲɛ kunna ye ka bugun ta ka bɔ ɲɛ la yɔrɔnin kelen dɔwɛrɛ foyi t'a kɛ balenbo kɔ Papsɔni falaka min bɛ ɲɛ kan ka wuli ka bɔ yen e ti bere ye e ye vrai correcteur de don k'a don fo bɛ numéro fɔlen ɲɛ ma se ka sigi a cogo la Amadi i y'an sɔn i ye maakɔrɔbaw sɔn bi o t'a fɔlɔ ye Papsɔni filanan a fɔlen ɲɛna k'a fɔ ko sɔgɔsɔgɔ de b'e la surtout sisan sɔgɔsɔgɔ kosɛbɛ o b'e la Papsɔni a kɛlen don k'i sɛgɛn i taara dɔgɔtɔrɔso la i taara yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la Papsɔni e ma se ka ɲɛ sɔrɔ la i bɛ balenbo den kelen nin i b'a susu ka bana fara k'a kan Papsɔni k'a tobi ni ɲɔgɔn ye Papsɔni i bɛ to k'a min sɔgɔsɔgɔ sugu o sugu hali n'a sɔrɔ sisan sɔgɔsɔgɔ don Papsɔni a b'a ta ka bɔ hadamaden fari la Amadi k'o di jama ma falaki la dɔgɔtɔrɔ Amadi fɔlɔla su in na donc i dɔnni i ye hɔgɔ ka a kisɛ k'a da anw tɛgɛ anw b'a fɔ a barika hali bi an bɛ taa ɲɛ Amadi bi kɛnɛ a fɔlɔlen don Bamakɔ lamini bɛɛ lajɛlen u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan Ŋanabaro a bɛ tɛmɛ Bamakɔ FM kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma ka jiriw la k'a fɔ nɛgɛboli sira o de ye 77 66 69 32 wali a k'a kɔri 76 16 41 93 o bɛ lemanajɔ kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ka bila la sanga ara ka waati bɛɛ lajɛlen la Amadi an bɛna se ɲininkali min ma o y'an ka dunfɛn ye a bɛ kɛ anw ka basi la a ka di o la a bɛ kɛ anw ka tigɛnɛna na a bɛ kɛ anw ka jabajiw la anw b'a dɔn ni fɛn wɛrɛ ye ni dunni tɛ Amadi o ye je Amadi yala nafa b'a la wa min tɛ faliw ka dunni ye Papsɔni bisimila i bɛ ka ɲininkali nafamaw de kɛ su in na Papsɔni an balima dɔw bɛ yen bi Papsɔni den ala ta ye dɛ Papsɔni ne an y'a fɔ k'an bɛ kuma dɔ fɔ sisan a bɛ fɔ ko tiɲɛ na Kefaden n'a denkɛ ta u bɛ fɛ ka ko wɛrɛ k'a ko kɔnɔ kosɛbɛ nka Papsɔni diɲɛlatigɛ ko bɛɛ sabu ye o tiɲɛ ye Papsɔni e de bɛ denmuso sɔrɔ la e ka den bɛɛ kɛra muso ye den sigiyɔrɔma 3 walima den sigiyɔrɔma 4 Papsɔni a bɛɛ ye muso ye o tiɲɛ a bɛ kɛ dɔw la a bɛ kɛ dɔw la wallahi fo bɛ kasi ala ka kɛ do dɛ nka Papsɔni n'o o y'i sɔrɔ sabu b'a la Papsɔni n'o o y'i sɔrɔ i ti dɔwɛrɛ kɛ dɛ i bɛ jen genikala ɲini ka taa legumu kɔrɔ jenikala an bɛ min kɛ jɛgɛlɛ ka min wa an bɛ min kɛ jɛgɛlɛ ka min wa ayi o tɛ jen genikala ye an bɛ taa ɲɛfɔ an tununa Papsɔni jen genikala ye min ye an tununa lamu yanni u ka je ci u bɛ baga min tigɛ ka bɔ a la o de bɛ wele ko je genikala ale ni jekala tɛ kelen Amadi kalanna namu bisimila i b'o bɔ Papsɔni ka taa legumu kɔrɔ ka taa jeferedeni cɛman ɲini Papsɔni k'a ni je genikala ni k'a sisi ni ɲɔgɔn ye ka kɛ soro ye an lamɛnbaaw ka hakɛ to Papsɔni i cɛ y'a kɛ walima i muso y'a kɛ n'a bɛ da a bɛ tilo k'a mɔ aw barakɔrɔla la Papsɔni i mana kɛ denkɛ kɔ Papsɔni i b'a sɔrɔ k'o di jama ma falaki la i ka denkɛ sɔrɔ ka ca a musoman fana ɲini k'o sisi ka kɛ je genikala ni ka Papsɔni k'a ka ye nin kɛcogo la Papsɔni e bɛ nin sɔrɔ Amadi maaw donna kalo wala dencɛ ko la a ma sɔrɔ Papsɔni nin kɛ dɔw ye diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen kɛ ka dɔgɔtɔrɔ ɲɛnamaw ɲini a ma sɔrɔ Papsɔni nin kɛ nin y'an ka farafin danbe ye ka a kɛ a jaabi e yɛrɛ b'o ye Amadi anw b'a fɔ a barika an b'a fɔ a barika
ale bi an b'i fo an b'i waleɲuman dɔn halisa an bɛ taga ɲɛ nin ye kɔnɔ ye min ni a mankan ka bon a mankan ani adamaden kuma ka bɛrɛta jɛ ɲɔgɔn na a bɛ anw bolo sisanu kɔnɔ a bɛ maaw ɲɛnajɛ a cogoya kama an ko solonin Amadi a cɛ ka ɲi kɔnɔ dawulama a masala filɛ i bɛ se ka dɔ fɔ an solonin kan wa waati kurun kɔ ma n tun bɛ se ka solonin ta sisan fɔ waati min na o ye tiɲɛ nka n bɛ kelen fɔ komi ɲininkali ka ca i bolo i tɛgɛ fan bɛɛ Papsɔn e den de bɛ yen a hakili ka go wali kelen e yɛrɛ mɔgɔkɔrɔba tɔlama i b'i ka fɛn bila yan sa i bɛ bɔ k'i bɛ se arajo da la yanni k'i segin i b'i ɲinɛ a bila yɔrɔ kɔ Papsɔn n'o bɛ k'i la i tɛ dɔwɛrɛ kɛ dɛ i bɛ solonin jalan ɲini a jalen marabagaw bolo k'a sisi k'a mugu bɔ Sikaso ka tigɛ bani fa kɔlɔ 3 bɛ a fara kɔnɔ i b'o kisɛ bɔ ka bila Papsɔn ka to k'a ni solonin sisilen ni mugu k'a ɲimi ni ɲɔgɔn ye Papsɔn i hakili de bɛ ja tama i mana leçon ta a tɛ bɔ i kɔnɔ den hakili mana goya Papsɔn nin kɛ nin kɛcogo la i k'a d'a ma hakilija fura dannen nin Ala sigi sago ne kɛrɛfɛ an bɛ bolo lajɛ dɔɔni ŋɔni kɛ ka nin fifa sɔɔni an bɛ segin ka don Solo ko a dansogokan ni ko Solo a ye ni juru duman a ye nin fɔ cɛbɛnkɛnɛ kan Amadi i ni ko hali bi an bɛ kɛnɛ an bɛ a sɛlɛko mɛlɛko an b'an bolo don an b'a sɛbɛkɔrɔ don denmisɛn tɛ ko ɲuman maakɔrɔ dɛgɛ o bɛ o nɔɔni Amadi i nana kɛnɛ kɔnɔ i ma yilan Amadi i sigira kɛnɛ kɔnɔ i ye n fa Amadi dɔnni i bɛ ka hɔgɔ ka kisɛ ka da maaw tigɛ ko waso tɛ k'i y'a sɔrɔ Kefade Kobi Mɔlɔndɔnba Alhaji Burama Bagayogo fɛ ɔ bi kɛnɛ kɔnɔ halisa ɲininkaliw b'an bolo bawo ni e b'anw kɔrɔ e tɛ nege bɔ n'i bɛ anw kɔrɔ Amadi anw dusu bɛ suma bawo minnu bɛ bɔ kɔnɔ n'olu tulo bɛ an na olu b'u ka tɔmɔtaw tɔmɔ Amadi ka sɔrɔ fɛn ma bɔ e ta la Amadi o ye n fa kɛnɛ kɔnɔ Amadi an bɛna se ɲininkali min ma o de ye Bangɔyɔ ye Bangɔyɔ Amadi a masala bi yan n b'a fɛ k'i da don Bangɔyɔ la a nafa a magoɲa naamu Papsɔn nafa bɛ Bangɔyɔ la sigi hali bi n bɛ hakɛto ɲini k'an lamɛnbaaw fɛ Papsɔn an balima dɔw bɛ yen naamu Papsɔn u ka siyɔrɔ la Papsɔn jɔnya b'a la u bɛ den sɔrɔ u bɛ fɛn bɛɛ kɛ mais min ye cɛya ta fanfɛla ye Papsɔn ale ka dɔgɔ Amadi i sera dugu wɛrɛ ma ni diɲɛ ye Papsɔn o de bana b'e la kosɛbɛ i tɛ dɔwɛrɛ kɛ dɛ i bɛ Bangɔyɔ jukɔrɔgili ɲini ka Sebecɛ den ɲini ka Ngoro kɛn ɲini ka ninnu bɛɛ furonki Papsɔn k'a ɲagami ɲɔgɔn na n'i y'a ɲagami ɲɔgɔn na i bɛ sɔrɔ ka Ngoro kɛn ni kale kɛ di nɔnɔ kan ka ninnu fɛn fɔlen ninnu k'a kan Papsɔn i b'a mun i yɛrɛ la Papsɔn cɛya bɛ bɔ o yɔrɔ bɛɛ k'o di jama ma falaki la kosɛbɛ a ma se bilen i ka maloya ayi a kɛ i k'a jaabi ye nka Amadi yala degré bi a la wa a kana dama tɛmɛ Papsɔn lokiba dama tɛmɛ ni Amadi Papsɔn o bɛ fofo Papsɔn a tɛ dama tɛmɛ
nin kɛ nin cogoya la ta a bɛ kɛ ka taa bɛn i yɛrɛ bɛrɛ ma a barika awɔ i ye yelen bɔ awɔ ka yelen kura bɔ kosɛbɛ ka da dayɛlɛ awɔ ka da wɛrɛ dayɛlɛ kosɛbɛ da min datugura ni ka san yirika kɛ awɔ Amadi i y'a kɔnɔfɛ i y'a jira kosɛbɛ ko da in k'a fan bɛɛ awɔ ko da in k'a ma bon a barika nba hali bi an bɛ ɲininkaliw a bɛ an bolo Amadi an bɛna se yɔrɔ jumɛn ma awɔ o ye jiri ye jiri cɛɲi kosɛbɛ jiri dawulama awɔ manana lamini u bɛ waso ni jiri min ye awɔ n'a tɔ fɔra awɔ an bɛ maga Sunjata la awɔ ale wolola n'a bere ye kosɛbɛ n'o ye sunsun ye sunsun dagabana sunsun kabako sunsun komayɛlɛma sunsun Papson Amadi an b'a fɛ sunsunifin Papson i ka nata ma sunsun kan nafaba de bɛ sunsunifin na Papson bisimila an balima dɔw bɛ yen bi Papson u bɛɛ ɲɛnaminimafɛnw kan Papson u yɛrɛ se ma ko tɛ tugun o tiɲɛ ye nka u t'a dɔn u bɛ bɔ a la cogo min na bisani n bɛ sunsunifin gindo d'u ma u k'a daga don bisimila Papson tile 40 i k'a kɛ n'i y'a kɛ ka di i ka mɔgɔ ma Papson n'a ma ɲɛnaminimafɛn foyi to yen Papson o kuma na fɛ ne ye min fɔ o tɛ n'a bɛ ɲɛnaminifɛn min n'a bɛ ɲɛnaminimafɛn sugu sugu tabaw b'o la dɔrɔgu fɛn bɛɛ furakisɛw b'o la min de bɛ se ka mɔgɔ ta ka b'i dabolo ka Papson n'a b'i la i tɛ dɔwɛrɛ kɛ dɛ i bɛ sunsunifin lili bɔ k'a dugu nɔgɔ siɲɛ ka bɔ a la k'a don daga la Papson k'a sɛbɛ tobi i bɛ to k'a min Papson ɲɛnaminimafɛn sugu sugu n'i y'i to a mini ka Papson ka to k'ale min Papson a b'a nege b'i la k'o di jama ma Amadi awɔ anw y'a ye wolomusow ye nafolo ta k'a di misiriw la alimamuw ma k'u ka dugawu kɛ k'u den bɛ dulɔ min kosɛbɛ kosɛbɛ k'a ka bɔ dulɔ la awɔ dɔw ye nafolo ta k'a don misiri kɔnɔ k'u den bɛ dɔrɔn k'u ta kosɛbɛ ko walasa a ka se k'a bila awɔ n'i y'a ye an ka laada la jiri la i k'a tobi awɔ k'a d'a ma dɔɔni dɔɔni a bɛ sabara jugu min kɔnɔ awɔ a bɛ yɛlɛma ka bɔ o la a bɛ kɛ maa ɲuman ye kosɛbɛ Amadi a barika Amadi i kalanna awɔ ka ko dɔn awɔ ka ko kɔrɔ dɔn kosɛbɛ an b'a fɔ a barika nba hali bi an bɛ taga ɲɛ awɔ Amadi ko denmisɛnya a tɛ dɔnni na maakɔrɔbaya a tɛ dɔnni na kosɛbɛ yɛrɛ dɔnni o dɔnni de ye siga t'o la bi i y'a ɲɛkɔrɔ fa awɔ an bɛ se min ye i k'a dɔn k'a fɔ jila Mali ye jamana in to a danbɛ a la awɔ Mali awɔ Amadi a bɛ ka tunu an ka jamana ka dɔɔni dɔɔni kosɛbɛ kosɛbɛ a mago ɲa i bɛ se ka dɔ fɔ an ye a kan wa Papson nafa bɛ Mali la naamu Papson a tɛ mɔgɔkɔrɔba senkuruba dimi tɛ mɔgɔkɔrɔbaya la bilen dɛ awɔ hali bi denmisɛnnin n'u fari bonyana bi u senkuruba dimi o tiɲɛ ye dɛ Papson ni senkuruba dimi b'i la tu t'a la ta t'a la i bɛ Mali kolo bɔ Papson a senkolo k'a sisi k'a ɲagami situlu la Papson i bɛ to k'a mun sen na ka jigin Papson senkuruba dimi sugu o sugu Mali kolo b'a ba Papson k'o di jama ma falaki la Amadi an bakɔrɔ b'an bolo bɔ kɔnɔ kosɛbɛ a dɔw bɛ sigi sasi de kan kaseli Papson nin kɛ ka dun n'i ye nin ye mɔgɔ mɔgɔ la Papson a fara ka nin kɛ a b'a ban pewu a barika k'o di jama ma falaki la Amadi kɛnɛ kɔnɔ awɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'u sigi bɛ bɔ kɔnɔ n'u bɛ ka baara kɛ awɔ u ko n ma don dɔw la k'olu bɛ ka baara kɛ ni Kɛfade Kobi ka dalilu ye siga foyi t'o la Papson ko k'u ka foli lase Kobi ma kosɛbɛ Amadi bi kɛnɛ kɔnɔ i ye dɔnni wɔgɔ k'a kisɛ da anw tɛgɛ awɔ k'an ka hakili sigi awɔ k'e Amadi balolen don kosɛbɛ Kobi o ka dugawu bɛ Amadi ye awɔ Amadi an b'a fɔ hali bi a barika nba halisa an bɛna ɲininkaliw an bɛ don a kɔnɔ an bɛ se nalo ma so sanfɛla ta tɛ dɛ min bɛ kɛ ji la o nalo awɔ dɔw ko ɲama awɔ Amadi dɔw ɲuguna a la dɔw ko ko kɔrɔ b'a la awɔ Amadi yala nafa b'a la wa nafa bɛ nalo na Papson bisimila Papson i bɛ mɔgɔ dɔw sɔrɔ ten i tɛ Papson i bɛ taa sɔrɔ san kalo 12 a kun ganalen don i tɛ si a kun na ɲɛ don Papson ni mɔgɔ min ni si tɛ mɔgɔ min kun na a dɔw bɛ yen kunnafɛn b'a kɛ Papson a dɔw yɛrɛ bɛ yen depuis Ala y'u da u ni kunsigi u kunkolo ni si ma ɲɔgɔn ye Papson n'o b'i la kana fila gɛrɛ taa jina nalo bɔ Papson i ka to k'a mun kun na Papson tile 15 kunkolo bɛ si ta k'o di jama ma falaki la duga sɔrɔ awɔ Amadi hɔgɔra ka kisɛ da anw tɛgɛ awɔ an b'a fɔ hali bi a barika anba halisa ɲininkaliw an bɛ don a kɔnɔ awɔ bawo ɲininkaliw ka ca an bolokɔrɔ bi kosɛbɛ Amadi nka min ma kɛ limanaw garijɛgɛ ye u na o mɛn k'u to u sikɔrɔ la o ye tiɲɛ ye su in na an bɛna se subagabana ma awɔ Amadi subagabana
a jiri an bɛna se a ma subagabana a dugulen tɔgɔ dɔw b'a fɔ ko tɔmɔtigi siga t'a la Papsɔn o don Papsɔn Amadi tiɲɛna i yɛrɛ ye patron yiri patron ye ta sɔn Amadi a nafa an b'a fɛ ka bara ci Papsɔn subagabaga nafaba de b'a la Papiya ka sababuya kɛ mun ye an balimamuso dɔw bɛ yen bi Papsɔn bange kɔlɔsi m'a fɔ dɔgɔtɔrɔw ka bange kɔlɔsi fura ma ɲi dɛ nka a ye kɔlɔlɔ lase mɔgɔ caman ma o ye tiɲɛ ye Papsɔn a ye koli tigɛ dɔw la a ye dɔw yɛrɛ kɔnɔ funu wallahi Papsɔn e de bɛ fɛ ka furancɛ don denw ni ɲɔgɔn cɛ Papsɔn i bɛ taa subagabaga la ka taa den tigɛ n'i ye den tigɛ i bɛ tila ka den fɛnɛ k'a kisɛ ci i bɛ taa kisɛnin dɔ sɔrɔ kɔnɔna la Papsɔn a den kelen o den kelen kisɛ naani de b'a kɔnɔ kisɛ kelen ni Papsɔn i b'a kɛ saɲɔto la k'a ɲagami saɲɔto kelen k'a kunu Papsɔn n'i ye kisɛ kelen kunu o ye san kelen n'i ye kisɛ fila kunu o ye san fila ye k'o di an balakaw ma falaki la planiki Papsɔn planiki jiri de filɛ farafin fura la Amadi kalan na Amadi i y'o min fɔ bi a kɛmɛ ka npogotigininw sɛgɛn bi kosɛbɛ n'u ka laada nana a tɛ taa bilen ayi fo dɔw bɛ ɲɛji sugu bɛɛ lajɛlen na a barika maaw tulola sɔmini Amadi o bɛ bɔ fili kɔnɔ nɛgɛboli sira su in na o de ye 77 66 69 32 wali 76 16 41 93 o ye nɛgɛboli sira ye min nabɔ ka bila la sanga a n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la Amadi an bɛna se jiri ma jiri min bɛ n'an b'a di an ka baganw ma sow faliw sagaw baw ayiwa olu bɛ giri jiri in kan a timiya ani a diya bolo nka a magoɲa anw ma o sɔrɔ Amadi anw fɔra a kan anw tununa a kɔnɔ goni nafa bɛ goni na wa Papsɔn nafa bɛ goni na a nafa tɛ dɔrɔn k'a di sagaw ma ani baw ma ye Papsɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen Papsɔn i bɛ taa sɔrɔ dawolo bɛ jɛ f'a bɛ kɛ i b'a fɔ ka jeli bɔ tiɲɛ don dɔw fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ jelifɔn ba b'u la n'u sen jeli tigɛla dɔrɔn Papsɔn a tɛ fin Papsɔn e dawolo de bɛ bilen walima e dawolo de bɛ jɛ wali kelen e ka jeli de bɛ a fin jelifɔn nin tɛ fin Papsɔn n'o y'i sɔrɔ i bɛ ŋɔni ɲini a fara k'a sisi k'a kɛ situlu la i bɛ to k'a mun i jeli yɔrɔ min bɛ yen n'a da jɛlen don f'i bɛ maloya n'a ye Papsɔn n'a mɔ a la yɔrɔ bɛ fin Amadi k'o di jama ma falaki la dawolo bɛ bilen wali kelen a bɛ jɛ ŋɔni bulu ɲini k'a tobi k'a Papsɔn a bɛ fin Amadi o tɛmɛnen kɔ ale bi kalakari an bɛ se ale ma kalakari Amadi a jiri dagamana jiri don jiri kolo gɛlɛn Amadi kalakari an b'a fɛ ka fɛn fɔ n y'a kan Papsɔn i da de bɛ ka se yiri ma Papsɔn kalakari nafa b'a la an balimamuso dɔw bɛ yen Papsɔn u bɛ furu ka taa cɛso la Papsɔn kelen ani cɛ kelen Ala bɛ n'a kɛ den bɛ sɔrɔ den bɛ mugu Papsɔn musokɔrɔba t'u kɛrɛfɛ min b'a salo den bɛ mugu bolo Papsɔn u tɛ ta cogoda la u tɛ kɛ cogoda la Papsɔn mɛ nin di an balimamusow ma k'u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye minnu b'u kelenna Papsɔn ni den ka mugu sugu o sugu Papsɔn kalakari bolo ɲini k'a susu i k'a kɛ tulu la Papsɔn i k'a mun den na Papsɔn mugu bɛ taa k'o di an balakaw ma falaki Amadi an bɛna se jiri ma jiriw la dugawuden n'a fɔra jiri min dugara n'a kɛra yelen ye ka yelen wɛrɛ bɔ moriw girinna kan olu k'u ta don bamananw girinna kan olu k'u ta don donmow girinna kan olu k'u ta don jiri dawulama jiri sarama ngunjɛ Amadi Papsɔn i da de bɛ ka se yiri ma Amadi ngunjɛ Papsɔn ngunjɛ nafa tɛ se ka fɔ ka ban nka waati surunya kama n bɛ n da lase a nafa yɔrɔ sɔrɔ kelen ma k'o fɔ teriya la Papsɔn a fɔra e de ye ko a fɔ ye ko i biyɛndi min b'i ka mɔgɔ la i tɛ dɔwɛrɛ kɛ dɛ Papsɔn i bɛ taa ngunjɛ den ɲini Papsɔn k'a cɛya k'a kɛ ɲɔgɔn kan i bɛna kɛ faga kɔnɔ pɔli kɔnɔ quoi Papsɔn k'a jira nka a jira nin n b'a fɔ k'a faranfasiya
n'i m'a fɔ ta fulaw bɛ taa turu sa ka taa kɛ turu la aw ka yira a tɛ kɛ ten ayi ka kɛ soro ye awɔ soro de Papsoni sorofin i b'a ko ye n'i y'a ko ye Papsoni i bɛ sɔrɔ ka taa datu ɲini awɔ datu kelen datu kelen awɔ Amadi n'i ye kuɛri ɲɛ 2 ta ɲama den yirannen na ngujɛ den yirannen na i bɛ kuɛri ɲɛ 1 ta datu la Papsoni k'u ɲagami ni ɲɔgɔn ye Papsoni i k'a di i ka biyɛndimitɔ ma biyɛndimi a b'a ban pewu k'o di jama ma falaki la Amadi awɔ a barika kosɛbɛ Amadi su in na i ye hakili sigi awɔ i ye anw jigi sigi kosɛbɛ nka ale bi ɲininkali ka ca an bolokɔrɔ yan awɔ Amadi ni jiri ye jiri min ni anw b'a fɛ mɔni na awɔ n'a kɛra mɔni na Amadi a bɛ a kumuya a bɛ a diya awɔ Amadi anw b'a mɛn jirimere la waati ni waati awɔ a kumu n'a timiya kama awɔ Amadi anw ma se k'a mago ye kosɛbɛ ntomi awɔ Amadi anw tununa awɔ an bɔ dibi la Papsoni ntomi ye yiri nafamaba ye Papsoni an balima minnu bɛ yen ni kulusi jala gosi b'u la lamɛnbagaw hakɛ to Papsoni i bɛ taa ntomi kɔrɔ fara bɔ ka ɲamakunforo ɲini Papsoni ka n'a foronkini ɲɔgɔn ye Papsoni ka mugu bɔ i bɛ to k'a mugan n'a ka di i komi tension ko tile don i bɛ se k'a gansan mugan Papsoni a bɛɛ kulusi jala gosi ta ka bɔ hadamaden na pewu fanga dɔgɔya k'o di jama ma falaki la awɔ Amadi an b'a fɔ halisa a barika awɔ nin ye an ka sɛbɛn ye awɔ an bɛ sɛbɛn minnu don n'o y'an ka lakana sɛbɛnw ye awɔ Amadi sɛbɛnkɔrɔ fililen bɛda la awɔ anw y'a kɛ ɲaman ye awɔ sɛbɛnkɔrɔ a fililen awɔ Amadi ko n'i y'a ta a bɛ se ka mɔgɔ dɔ dilan wa Papsoni a bɛ mɔgɔ dilan Amadi bisimila i bɛ baarada kɔnɔna la Papsoni mangoya b'e kan i bɛ cɛlasigi la mangoya b'e kan Papsoni kana dɔwɛrɛ kɛ dɛ taa garankɛw kɔrɔ i ka sɛbɛnkɔrɔ fililen ta ka taa don sugu kɔnɔ tulu bɛɛ sanna k'a tɔ to tulukun kelen min ye Papsoni i b'o o tuluku kelen in ka sɛbɛnkɔrɔ sisilen k'a kan Papsoni i bɛ to k'a ta dɔɔni dɔɔni ba Papsoni bɛɛ b'i kanu manja kɔni e t'o ɲini tuguni tu t'o la Papsoni a barika k'o di jama ma falaki la a barika anba Amadi an b'an bɔ ka don min ye gasansiyɛn an bɛ se ale ma gasansiyɛn Amadi a babu bi yan gasan Papsoni sikayi gasan ye jɛgɛ de a bɛ ji la dɔw ko sa jɛgɛ ɲɛ don Papsoni bana dɔ b'an fɛ yan bi a waralen don dɛ kosɛbɛ a fɔ o ye bana jumɛn ye Papsoni o bana jumɛn Amadi Papsoni mura banbali Amadi o tiɲɛ ye Papsoni ni mura banbali b'i la walahi kana dɔwɛrɛ kɛ dɛ i bɛ taa gasan ɲini Papsoni k'a tigɛ tigɛ k'a kɛ morceau ye ka gunjɛ kelen kelen nin bulu ɲini Papsoni i bɛ to ka nun wusu n'a ye Papsoni ne de y'a f'i ye an magara gunjɛ ka tugun ka gunjɛ bulu ɲini ka k'a la ani gasan nin k'a tigɛ tigɛlen fitinin ka to ka nun wusu n'a ye Papsoni mura banbali Papsoni a b'a ban pewu ka to k'a sama i t'a sama dɛ k'a kɛ tasuma na k'a sisi ka don nun fɛ ka don nun fɛ a bɛɛ mura banbali a b'a ban Amadi dɔw ka mura sa kalo 12 mura b'u la a b'u fari bɛɛ faga Papsoni fo dɔw bɔra guwa la tobili la ala ni mura yɛrɛ mura banbali in sababuya la nuji nin bɛ sɔlɔ ka jigin nin kɛ k'o di jama ma falaki la a barika nba halisa an bɛ an bugɔ ka don min ye i ka dɔn k'a fɔ tusɛni Amadi a masala bɛ yan tusɛni nafa b'a la wa Papsoni nafa bɛ tusɛni na Papsoni tusɛni du kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ bɛnbaliya bɛ yen den 10 den 5 i bɛ taa sɔrɔ la u bɛɛ lajɛlen bɛ du kelen kɔnɔna Papsoni nka u tɛ ɲɔgɔn kan fɔ wali kelen musow tɛ ɲɔgɔn kan fɔ Papsoni nin de bɛ ka du kɔnɔ i bɛ mun kɛ i bɛ taa tusɛni ɲini Papsoni k'ale fɛnɛ sisi k'a mugu bɔ ka na an ka bada kelen na ka ba cɛncɛn ɲagami a mugu la nka i tɛ ba cɛncɛn ɲagami a mugu bɛɛ la dɛ i bɛ mugu tɔn i b'o bila i bolo ye e yɛrɛ min ye dutigi ye Papsoni i ka du de ye donda kelen bɔda kelen i bɛ to ka ba cɛncɛn ni tusɛni mugu in ɲagaminen ɲɔgɔn na minnu b'i ka du kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ mana nin kɔsɔgɔ ne de bɛ fɛ ne ni n ka dudenw an bɛɛ lajɛlen ka don da kelen ka bɔ da kelen ko bɛnbaliya bɛ ka du kɔnɔ Papsoni nin kɛ nin kɛcogo la bɛɛ bɛ don da kelen ka bɔ da kelen Amadi dɔgɔ b'a to kɔrɔ t'a la kɔrɔ b'a to dɔgɔ t'a la hali k'o di jama ma falaki la Amadi halisa an b'a fɔ ale bi ko a barika awɔ k'an ka du bɛɛ
cɛkɔrɔbaw ka lamɛn musokɔrɔbaw ka lamɛn duden bɛɛ lajɛlen ka kolonɲɔgɔn ye nin ta i ka k'i dɛmɛ n'an ye Amadi i ye doni bɔ an ka dutigiw kan an b'a f'i hali bi a barika hali bi Amadi an bɛ se ɲininkali ma min ye jiri ye o bɛ kɛ ɲininkali kuncɛ ɲininkali ye ni an b'o wele ko Demasinji Amadi a jɛmanin don Papsɔni bɛ Demasinji dɔn bisimila Papsɔni siri sugu o sugu Papsɔni o de bɛ e la i tɛ dɔwɛrɛ kɛ Papsɔni i bɛ Demasinji nin i b'a ni dilankɔrɔ Papsɔni i b'a a don daga la Papsɔni dilankɔrɔ bilankɔrɔ a kɛra payasi kɔrɔ ye a kɛra bilankɔrɔ dɔrɔn dɛbɛnkɔrɔ Papsɔni i bɛ nin don daga la Papsɔni i b'a ko siri sugu o sugu Papsɔni a b'a tigɛ ka bɔ hadamaden fari la i bɛ siri min dɔn i tɛ siri min dɔn Papsɔni k'o fana di jama ma falaki la ayiwa Amadi min ye waati ye ale korona ka ban ayiwa dakuruɲɛ laban min b'i bolokɔrɔ ayiwa a ka di n ye i ko limanajɔnw bɛɛ lajɛlen tulo kan sani an ka kɛnɛ an ka kuncɛ Papsɔni nin diyara n ye kosɛbɛ n bɛ an lamɛnbaga bɛɛ fo a bɛɛ ye laminɛ u ka lamɛnliko ɲuman kosɛbɛ ka tila k'an karamɔgɔ bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnya ka kɛfaden yɛrɛ fo ko b'i wɔlɔndɔnba k'a ka kalandenw u sigi mɛ yan bi kosɛbɛ k'a nɔrɔ bila ale a k'o kɛ hakɛto ko ye a k'i sabali jamana hamina tɛ dɔwɛrɛ bi Papsɔni an bɛ dingɛ min kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ hali bi an ka jamana ni Ala k'a kolo suma ala an ka jamana ni hali bi Ala k'a kolo suma jamana dɛmɛbaaw Ala k'u dɛmɛ jamana dɛmɛbaaw Ala k'u dɛmɛ n bɛ fili ka bɔ kɔrɔfɔla yan hali bi a sɔgɔn bɛ ŋanabaro la min ye nɛgɛburu sira ayiwa o filɛ aw bolokɔrɔ o de ye 77 66 69 32 wali a bɛ a ta min ye 76 16 41 93 ŋana ani ŋanatigi ŋana ani ŋanaminɛ ŋana bi baro a bɛ sɔnsɔrɔ yan hakɛto bɛ nin kan Salo Mamadu i ma ɲɛ Somadu mali mankan min kɛra yan i mana siranba i bɛ sa lon kelen pe ani ma siranba i bɛ sa lon dɔrɔn kirabura tɛ saya la don se mali yɛ ko dɛ balimaya tun fɔ mɔnali y'o de la yala araba sɔgɔma o ma diya Suma bɛ Amadiya la ye nin falen ŋana jɔlen don Amadi numu caman dɔnkili don nin falen ŋana jɔlen don wala sɛbɛnni mɔmugu tali dɔnkili faga ye nin falen ŋana jɔlen don Amadi bagajɔgɔ kura ma dɔnkili don